Sut ydw i'n gwybod? Sut ydw i'n gwybod? Sut ydw i'n gwybod? Sut ydw i'n gwybod? Ydw i'n deall? Ydw i'n deall sut ti werthus o fy hunan? Sgrableiddio am y neddgar a ddysgu a chodi llaw yn gyfeillgar gwirio gyfoedion canolbwyntio ar ddisgyblion ddisgyb ar wella dilliannau ac ystod o weithgareddau. Siarad a gwrando, ysgrifennu, asesu, byw yr adborth, ymateb a chraffu ar bob math o lyfrau, ond pa fath o lyfrau? Hunan werthus o a golchi dwylo ac yna addasu. Sut mae'n mynd i lwyddo? Sut mae'n swnio? Oes angen cynllunio? Nawr rwy'n cyfeilio, dwi ddim yn cydweithio, rwy'n cyfansoddi cydgannau, dwi'n creu crac Cymreigio a chynulleidfa, chwarae Cari-o-Ci gyda'r cyfrifiadur, dwi'n chwarae Cari-o-Ci gyda'r cyfrifiadur, dwi'n chwarae Cari-o-Ci gyda'r cyfrifiadur.
cyfrifiadur, gyda'r cyfrifiadur. Cari-o-Ci gyda'r cyfrifiadur, gyda'r cyfrifiadur. Gyda'r cyfrifiadur. Dysgu heb ddisgyblion,